Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja uggwá onorare baiththá mikká uggwá video banai dir. Rohingya zubanore hondilla gori IT, computer mazé leké hoódde yiánor torika loiyóre, torika deháibolla. Ekkán agore dui tin din agottú areggwá dilam. Ere ekkán jinis baki táki giyé goi. Dilam de íbar mazé ek dui hondilla gori leká foré, hondilla gori kile kile ek dui aibó hoódde yián, yiánor mazé aijjó ek dui nuaiyér. Cúdu ek dui gun Ingrazi mazé táki giyé goi, hé hísabe ek dui ki hondilla gora foribó, ek dui aibólla buliyóre. Héen hoiyóre jinissan aijja yiánor mazé deháiyum. Ar óiye de Microsoft Office Suite ibá óiye de 2013. Onorattú 2010 óile óit fare, 2007 óile óit fare, ze hono version in, ze hono uggwár mazé ekí dhoilla torika. Dóro ibá kúlli, kúliyóre añí eçé Arif Nur Mozahari aní di, zibá Rohingya font asé ibá. Baade ettú keyboard ot zaiyóre Ingrazi asé, ehón ettú bodoliyóre Arobi loi zai di. Dóro der hañsattú gorí di, baade lekílam, mesal, font ekká dhoóñr gorí di, der hañsá fán goríyóre. Mesal, yiántu lekílam, Rohingya, Rohingya, dóro, 1912, héen hoi lekílam. Te 1912 zibá di, ibá to Ingrazi de giyé de, ubá na Rohingya fonor mazé aiccé de. Tóile ibáre Rohingya lekár mazé aibólla buli ki gora foribó hoilé, onorattú Microsoft Word 2013 óile ók, 2010 óile ók, 2007 óile ók, zaiyóre file ot zaiba, file ot zaiyóre option, option laile ila pop up window yián aibó, pop up window yiánor mazé advance option hoiyóre asé, advance ibá click gutaiba, ibá gutaiyóre nise hoddúr mikká aiyóre ya, héçe show field code instead of their values hoiyóre ekkán zaga asé yiánor mazé. Tóile yián nisottú eçe numeral hoi leká asé, numeral mazé ehón asé de default zibá asé, ibá Arabic. Arabic ibáre eçe denda hottú thelile mikká nise aiyóre ekkán cell asé, yián gutaile eçe context hoiyóre uggwá jinis asé, Arabic, Hindi, system ki ki asé, eçe context hoiyóre uggwá asé. Context ibá gutai, context di eçe OK click gorí felaiyó, ibá eçe highlight gorí rakíle automatic bodoli giyé goi. Tóile héddur gora foré de ar kessú no, to dóro, sorry, tóile ehón lekí, tóile ehón leká óiye né sai, ar motto lekí sai, ek, dui, tin, sair, fañs, só, hát, ancto, no, 10. Tóile iín Arobi, mane Rohingya leká. Toi Rohingya leká ibá aigiyé goi, ummid gorí yiánor zoriya onora faida faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.